Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Imaalippat. Aap. Aap, arsaattarfianinngaanniit massakkut aallakaatitsinerput nangeqqissavarput tassa Sundormiut kiisalu Qeqertarsuarmiut unammineranni massakkut anden halvleg aallartissaaq. Qeqertarsuarmiut G-44 marlunngorlutik siuaqqapput, suli terianniaq 58 Sundormiut isertaqanngitsut. Tassa aamma takusinnaavarput, aamma oqaatiginaavarput, terianniaq 58 paarlaassussanngortoq. Tassa terianniaq 58 pappiliai massakkut ilorfaallannerusut tigummialerpagut aammalu tamakkiisumik kikkut massakkut avalissimasussanersut. Nalunaaqutsersoorlugit pissarsiarivagut taamaammat immikkoortup aappaani ullumikkut nammersuarnerit siullersaanni immaqa taajoruminartinnerullugit massakkut ingerlatsissuugut. Uani aallaqqaataani oqaluttuarinngitsuunngarput. Oqaatigilaassavarput ullumikkut tassa arsaanerit aallartipput. Ullumikkullu arsaanerit marluk ingerlanneqartussaapput. Takusatsitut G-44 terianniaq 58 ullumikkut siullersaat arsarput. Tulliullutik Kaassassuk Maniitsumi taavalu Nagdlunguup Ilulissaninngaanniit taakku unammisussaapput. Aqagulu ulloqeqqani pisortatigoortumik ammaanersiorneq aatsaat ingerlanneqartussaavoq. Suli holdit peqataasut marluk tikinnikuunnginnerat pissutigalugu. Tassa unnummut taakku tikittussaapput. Aap, massakkut arsarneq aallarteqqippoq. G-44 Qeqertarsuaq aallartitsisoralugu, sapaatip tungaanut Nukannguaq ilummut Inooqqamut, Inooq Svendsen, siumut Saakkumut, Saakkup kingumut uterteqqillugu Inooqqamut, Inooqqap kingumut Kanneq naamik sanimmut Nukannguamut, siumungaatsiaq naamik tunisaqanngilaq. Terianniaq saamiata tungaanut. Nummer 7, Patsiaq Graham, ilummut Kanneq. Saamiata tungaanut, Andrea Christensenimut, kisianni tassa. Taanna G-44-mik arsaarneqarput. Tassa arsaappallattaramik, ornippallattaramik, saamiata tungaanut massakkut. Jannip, John Løvemut, John Løve siumut seqattaartippaa John Løvemut uterteqqinneqarpoq, massakkullu Saakkumut, kisianni Saakku utaqqivoq. Tassa linjedommeri. Linjedommeri Gabriel Christensen Nuumminngaanneersoq paavoq, utaqqisoq. Jesper Petersenimit. Målmandimit terianniaq siumut. Tunnikannianut. Tassalu. Taanna isertoq nummer 13 Inunnguaq Mørkiunnguatsiarpoq, tassa paarlaasoq ilaa. Taannaasorivarput. Avataata tungaatigut Markus Christensen ingerlaannaq qeqqani ilummut. Iluatsinngilluinnarpaa nummer 7 Aputsiaq Grimmip. Kisianni tassa siulliuffigitillutik aamma alaa iluatsinngilluinnarpaat. Nummer 5 Timo Grimm, siumungaatsiaq Markus Christensenimut, kingumut uterteqqillugu. Søren Thomassen, Aputsiaq Grimm. Saamiata tungaatigut arriitsukujunnguamik. Qeqqanut. Tassa målmand passatsiaraluarpaa immaqa tassa. Terianniarmi qiingataarnerulaartuugunik. Pisarinneriarsinnaasarunaraluarput. Pinoq Ulrik sanimut aana målimut, John Løve Brobergimut, John Løve Broberg. Siuminaarlu siumut massakkut. Inooqqamut, Inooqqallu kusanarluinnartumik. Målmandeq ulaallugu taamaalilluni G-44 Qeqertarsuaq ingasoraartillugu isertitsivoq. 3-0. G-44-mut. Tassa kusanarluinnartumik. John Løvep siumut qangatalaartunnguamik tunniukkamiuk. Tassa imminnut utoqattaartigipallakkamikku sanavissumik isertippaat. Tassa takoreerpaat eqqissisimanerusumik aamma sukkanerusumik arsariarneq qanoq uani pingaaruteqartigisoq. 3-0. G-44-mut. Terianniaq tassa qassissaat. Takutinneqaraluarpoq eqingataarnerulaartariaqarlutik. Nummer 4, Paul Adamsen. Kingukanneq. Lars Ole Grimm, aamma Martin siumukanneq. Aputsiaq Grimm. Aamma uterteqqillugu siumut. Kisianni tassa tunisaqarnani taamaaliinnartartuugamik tassa sukkasuumik arsaarteriaqattaarnertik aammalu arsaartittarnertik uani niaqquminitittuulerunaramikku. Markus Christensen. Frispark. Naannguutsaaq Raineri, Jana Grønvold. Frispark. Terianniarmiunut. Imaluunniit immaqa ajunnginnerussaaq. Sermermiunut. Sermermiunut. Taama timersoqatigiiffik Sermermeersoq terianniaq. Siumungaatsiaq nummer 5, Timo Krim. Siumungaatsialaaq. Aamma terianniap siulliuffigigaluarpaa. Kisianni tassa. Aamma Broberg. Noah Ulrik. Naamik. Lars Ole Krimip aamma. Saamiatungaatigut. Saamiatungaatigut Lars Peter Broberg. Tunniuteriassuaq ilummut. Paaviamut, Paaviat massakkut aamma kiseqqoqqinnaammassuk kiserngorupput tassalumi. Naamik, målmand. Målmandip, taanna Jesper iserteqqunngilaa. Petersenip ajunngilluinnartumik. Annaappaa. Målmand ajunngilpoq. Hans Peter Svendsen, kisianni aamma iluatsinnagu. Jannimut, Janni. Maasimut. Ajunngivissorujussuarmik terianniap ingerlatileriataartarpaa. Kusanaq. Saamiatungaatigut aamma siumut ingerlatiinnartoq tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Avannguup John Louisimut. John Louis siumut Saakkumut. Saakku Zeebip siumut Inooqqamut, Inooq sukkasoorujussuuvoq. Ulrik, naamik. Kinguarsimasut ajunngikkaluarput. Markus Christensen. Siumukanneq. Nunnguaq Mørch. Kisianni iluatsippallaarnagu. Mads Andersen, kingumut. Nukannguamut, Nukannguup siumut. Naamik, tunisaqanngilaq. Markus Christensen. Ingerlatiinnarlugu aamma. Jan Lyberth. Thomassen siumuaraluarpaa iluatsippallaarnagu. Janni Paul Adamsen. Aamma tassa inuttaqanngitsumik akeraannaminnut tunniuttoortaramikku. Timo Krim. Kisianni tassa G-44 kinguarsimasui piuminaapput. Saakkup, naamik, Pavia, naamik. Mads, Saakkup, Mads. Madsimut, Mads Andersen, tigummivoq, arsamik. Kusanartorujussuarmut Saakkumut tunniullugu. Anguip Alaavik. Målingajalluinnarpoq, målmandip eqqorluinnarlugu. Siumungaatsiaq tassa aamma siulliuniarpallaarpoq atunnginnamikku. Terianniaminngaanniit. Tassa tunguniagassaavoq uani. Aavik tassa maluginiagassaq ilagivaat G-44 midtbane qulluarneqartorujussuuvoq. Ataqatigiissilluarluni assut taamaattumik taanna ajornartorsiutigivaat immaqa siunnersuisinnaasuugaanni soorunami taamaanna ajornarnanngaanniit aamma pisussaaffigilagut. Imaat sissuerneqartuuguni taanna qeqqani aquttuat oqaatigilluinnarlugu nummer 9 John Louis Broberg. Tassanngaanniit suutaarneq allagaaramik soorlu massakkut aamma takusinnaagipput. Taava tungaatigut Lars Ole Krim. Ujanniaq. Aanari. Tassa kisianni tassa unittoortartik ingerlatsiniarunik sutigut tamatigut isigineqarput G-44-minngaanniit taanna allanngortiallassinnaanngikkuni tassa nakkutigeqqissaarneqartuartussaassapput sutigut tamatigut. Lars Peter Broberg, qanormigooq. Saa, måleraluarpoq aamma ingerlaannarlugu. Tamatumuunakkut Sermermioq, Terianniarmioq eqquinnarlugu. Inooq Ulrik måleriaraluarpoq. Jonas Bak, Qeqertarsuarmiunut. John Louis Broberg. John Louis Broberg massakkut qeqqanaavissaaq. Taama oqaatiginngilara. Aap, toqqaaramiuk. Tassa taanna oqaatigisarput Nukannguaq angisoorsuugami, joo, ulorianartorsiortoq pissittarpoq. Tassuunakkullu ulorianartorsiortitsisarluni tassa. Tortoramiuk arlaata. Massakkut siumut SAK-mut uterteqqillugu aamma imaaliallaannarlugu isertissanersoq naamik. Ai. Tassa terianniap ajornartorsiutigilersorujussuanngorpaa arsap tigumiarsinnaanera soorunami ingerlatitsialeraluartarput. 23 Zacharias Josefsen aamma iluatsippallaarnagu. Aamma Paaviamut, Paaviat kingumut, Inooraq Svendsenimut, Inooqqap ilumut qaaqquai, Maasiaqqamut, Maasiaqqap. Illuatungaanut John Louis Brobergimut, John Louis Broberg Nukannguaq Zeebimut, saamiata tungaatigut, Inooraq Ulrikimut, naamik iluatsinngilaat, suli ingerlappaat, Nukannguup saamiata tungaatigut, immaqa Nukannguaq kinguarsimasuulluni siuarsimangaatsiarpoq, taanna immaqa sornermiut atorluarsinnaagaluarpaat. Ja, kisianni Hans Peter Svendsenip siumungaatsiaq kisianni tassa kingornani aamma nakkutigilluarneqarput. Ilumut siuaallakkaangat Inooraq Svendsen qeqqanut pisarpoq. Aamma Ainari kinguaallattarluni. Tassa taamani midtbaneltik G-44-miut arlaqattaarpaat. G-44 målmandimut kingumoorinnginnertik iluatsinngitsoortugut. Terianniap siullerpaamik tassa. Uani maluginiagassat annertuut ilagivaat tassa G-44 kinguarsimasuuvoq imaluunniit allat siuaraangata taarsipallanneqartarput. Tassa taanna ersarissorujussuarmik atorpaat aamma taamaattussaavoq. Taava terianniami nakkutigeqqissaarneqanngikkunik kikkut sumiinneri qanorluunniit kittut allanngortaanni pisariuminaattorujussuupput, ilumoorpaat terianniap. 58 aarimmi kisianni tassa G-44 siulliuffigivaa aasiit. Marlak, G-44-mut, Knud Brandt. Siumungaatsiaq. G-44 målmandiata. Terianniarmiut uani siulliuffigivaat. Nummer 23. Lars Josefsen siumulaannguaq. Kisianni aamma Timo Grimmip iluatsippallaanngilaa. Nukannguaq, Nukannguup siumut. John Louis Broberg illuatungaatigut angumeriva. Ingerlaleriarlugu ilumut tunniutissavaa. Tassalu SAK-kut inortuallalaaraa, Inooqqap naamik, arlaat suli akiuupput. Suli ingerlapput. Målsparkili aasiit. Indkast. Indkast. Sornermiunut nummer 6, Lars Ole Grimm. Ole Adamsen. Nummer Lars Ole Grimmimut. Nummer 7, Aikutia Grimm, tassa ulorianartumik ilummut tunniuttoraluarpaa. Søren Thomassen avataata tungaanut. Markus Christensen. Aamma tigoqqillugu. Ingerlaannarluni Hans Peter Svendsen, Markus Grimmimut imaluunniit Hans Peter Svendsen kisianni angumerinngitsoorpaa ajunngivissumik. Isumalerujussuarmik eqqarsarluarlutik. Terianniakkormiut ingerlatsilertarnerat taanna takussaasorujussuuvoq aamma taanna imaarpunga nersualaagassaasoq. Ilumut aqqariartarpaat, taamani periuseqartarnerput ingerlaannarsinnaagusut suunikkut akiullualeriartuinnartussaaq. Pavia. Aasiaat ilummut Ainarimut, Aina Grønvold. Taavimut Maasimut, Aina Grønvold. Naamik, suli iluatsinngilaat. Iluatsitsinngitsoorpaat Markus Christensen, avataata tungaatigut. Siumulaannguaq. Adamsen imaluunniit Hans Peter Svendsenip Paul Adamsenip tunnioriaraluartoq iluatsinngitsoorpaa. Louis. Saaruminaattorujussuutippaat. Siumut Pavia Mølgaardimut. Sani. Sisueqquneqarpoq tunniunniaani taanna ilumoorpoq. Imminnut sussuissapput aatsaat turneringi aallartippoq, imminnut sussuertariaqarput. Nuannersumik, qiimasumik, timersornermut takuniarpugut. Qularinngilara taamaattorisatoq. Kinaani isimmitsilersoq. Nummer Nummer 7. Aputsiaq Grimip siumungaatsiaq kisianni tassa G-44-miut siulliugaluartut taakani frisparkiliortoqarsimavoq. Ups. Imminut isiginnatik. Aportuutsiarunaraluarput. G-44, Samuel Broberg. Lars Peter. Nunga Mørch, taanna tungaanooriaraluarpaa kisianni iluatsinnagu. Saluit, Samuel Silamat. Qaniippoq Inooraq. Ulrik, kisianni soorlu oqartinnittut. Numeritittarput. Taanna sukkangaatsiarpoq. Hjørne, G-44, avataata tungaaniit. Aputsiaq Grimmiunnguatsiarpoq, nummer 7. Nummer 7, Aputsiaq Grim, ja. Pavia Mølgaard. Pavia ataa. Frederik Mølgaard maanna toqorarsimalersoq G-44-mi aqulluarluartut arsartartut ilaginikuuaat ukiorpassuarni. Taamaattumik immaqa aataneeqqaallugu maani Qeqertarsuarmiunit arsaqataavoq. Iloriutiinnarlugu siumungaatsiaq målmandi ataa. Emma Christensen kisianni G-44-mut uneqarsimangaatsiarpoq aamma avammut Inunnguaq Mørchimut. Inunnguaq Mørch, kikimulaannguaq Markus Christensen. Kisianni aamma tunniunnerlullugu qeqqaminut tunniutiinnarpaa. Aasiaat siumut. Ala, offsidetingajallueqqinneersaaq uumausinnaanerlu naamik, målmandi. Joo, kisianni tassa naamik. Attorsiingaa malunnarpoq. Soo, ila soo. Aamma taanna ullumikkut toriusaagami. Joo, ilumoorpoq. Tassa aatsaat tikimmagu nappaavoq. Tassa linjedommerit taamannak paasimasaqarluartut aamma taama oqarneq ajunngilaq. Soo. Oqaatigalu. Aatsaat nappaajaaqinani kisianni aatsaat uppernarsilluinnaqqissaarlugu. Qallunaatoorlugu pillarneqarsinnaasumik offsidemik. Pavia Mølgaard massakkut taarserniarneqalersimavoq. Joo, Hans Jørgen, tassa Hans Jørgen, Hans Jørgen Zeeb. Hans Jørgen Zeeb, G-44-miit. Minutsit 60-it ingerlareertullu isertinneqarpoq. Tassa alerpiata tungaaniittartut Hans Jørgen. Isaqatanngutigut taakku G-44-mi arsartartut. Massakkut pingasutaarmi iserput. Siumungaatsiaq. Sungiusaasorivaat angajullersartik. Tassa sungiusaasuisa aqqi aamma uani paasinngilagut. Holdkortini ajoraluartumik Johan Frederik Zeeb taakkua allassimappasippoq G-44 kisianni terianniamik allassimasoqanngilaq nummer 5, Timo Grim. Arit, Timo Grim suli ingerlatsivoq. Saa. Arlalikasiit saneqqutereerlugit qanormigooq. Kisianni tassa. Taakkua akimmiffigisartakkatik arit, Inunnguaq Mørch. Ilummut aamma. Nummer 8. Kisianni G-44. Arit, nummer. Aap, suli, suli. Aap. Inunnguaq Mørch. Inunnguaq Christensenip angumerivaa kisianni tassa. G-44-minngaanniit siulliuffigineqaraluarpoq. Indkast. Aputsiaq Grim, siumulaannguaq. Inunnguaq Christensen, frisparkiliorfigineqarpoq. Saamiata tungaaniit, tarnerup avataa tunguaniit, terianniaq. Uani suli takunngisarput tassaavoq ungasianeerisinnaaneq. Tassa taanna maqaasinarpoq arsaq sumut tamaat tammissannguanngitsoq taanna misilinneqartillugu suli takunngilarput taanna maqaasillugu oqaatigisinnaavara ilummut. Terianniaq. Aami, tassami! Aami! Tassami sortiingajalluinnaqqoqqissaarpaa nummer 5. Terianniarmiut anginerunngilluaasaraluartik akornanniit iluatseqqinnaarluni aqummikkaluarpaa. Talluleqaaq nummer 8-muna. Tassa Søren Thomassenip aqummikkaluarpaa. Aa, John Lue Broberg. John Lue Broberg, tassa. Allaqqatussaanngitsumik straffiuvoq. Tamanna takuneqarsinnaasoq. Ilaa. Assortugassaanngilluinnartoq. Tamanna takuneqarsinnaanngitsoq. Suu, tassa taamaalilluni. Tassa G-44. G-44-miut straffertussanngorput. Tulluuna Inooraq Svendsen straffertuuniartoq. Tassa kukuallaassanngilanga oqassaguma G-44 aqutsisuvia aamma uani mooligalluinnaqqissaartoq taamaalilluni straffeliortitsisarluni. Inooraq Svendsen. Tassa. Målmandip illuatungaani. Amernigoq. Joo, taava. Tassalu taamaalillutik I-44 sisamaraarlutik siuaqqalerput, terianniaminngaanniit suli isertitsisoqanngitsoq. Tassa minutsit 63. Massakkut, suu. 63, 54 ingerlareerput. I-44 sisamaraarpoq, suli terianniaq isertitaqarsimanngitsoq. Sakarias Josefsen, siumalaannguaq. Arit tassa tunniunnerlutsialaartaramik ajunngitsorujussuarmik eqqarsarlutik arsaq ingerlatsisugut aallartittaraluarpaat. Tassa kisianni aamma unammisaat aamma sutigut tamatigut piareersimaannavittut oqaatigineqarsinnaagami. Markus Christensen. Siumalaannguaq Paul Adamsen, Markusimut uterteqqillugu. Aamma Christensenimut tunniunneqaraluarpoq kisianni iluatsippallaarnagu. Siumut. Saakkuusinnaanerlugu. Aap. Kukkuttuartoq qanoq iliussaaq taava. Siumut tunniutilaariarlugu. Inooqqamut kisianni. Iluani. Illersoq. Uha, ulorianarluinnartumik akeqqami, feltip killingaani akeqqamik tunniutiinnavikkaluarpaa. Søren Thomassen siumungaatsiaq. Inunnguaq Mørkimut kisianni tassa. Taanna takullattaartuagarput. Sioqqutseriataartarnertik aamma. Taamaalilluni misigeqqippaat. Sakarias Josefsen. Suli Sakarias Josefsen siumulaannguaq. Sitten Emma Christensen tassa aamma. Tassa taamaal sioqqutseqattaarneq taanna. Aamma oqaloqatigiilluaraarunik immaqa arsarneq ingerlanerani pitsaanerussaagaluarpoq. Takuneqarpoq Janni, sukkaneq ima ingiarteqattaaginnavikkamik, taanna immaqa aaqqinniarsinnaagaluarpaat. John Louis Broberg. Inunnguaq Mørk, kisianni tassa. Aamma siumungaatsiaq. Jens Peter Svendsen tuneriaraluarpaa. Indkast, G-44-mut, Lars Peter Broberg. Maskinimut uterteqqillugu, Nukannguup siumut. Nukannguup kisianni aamma. Aap. Nukannguup tunniuteqqillugu. John Louis Broberg kingumut tunniussavaa. Janimut. Janip. Siumut. Offside. Offside. Tasimavoq. Kingornaniik saamiata tungaaniik Aputsiaq Grim. Hvad laver du her? Siumungaatsialaannguaq kisianni tassa G-44. Inunnguaq Mørk. Naamik. Illuatungaani pisimavoq talerpiata tungaaniikkaluarami. Masiaq. Inoqqamut. Janimut. Jan Lyberthimut. Inooraq Svendsen. Illuatungaanut Nukannguaq Zeebimut. Heine Grønvold. Mads Andersen. John Louis Broberg. Talerpiata tungaanut Jan Lyberth. Angumaanerlugu. Aap angumavaa. Centerianniap kinguarsimasui siulliuffigivaat. Illuatungaani. Aap. Aap, siumungaatsiaq. Inunnguaq Mørk. Tassa taama sukkatigisumik ingiarneqartarnertik takoreernikuugaluarlunga aarlerinngipasittumik pissuseqartarnerta ajoraluartumik tassa pisarinnissutigisarpaat. Søren Thomassen, Sakarias Josefsen, Aputsiaq Grim, Aputsiaq Grimip aamma uterteqqillugu. Aputsiaq Grim. Markus Christensen. Aap, siumalaannguaq ajunngilluinnarluni ingerlattarpaat Paul Adamsen. Ai, kusanaq. Markus Christensen. Ai. Tassa oqarpunga massakkut periarfissaqalerpoq. Immaqa ungasianeerisartoqarunik. Tassa. Ilusinnaagaluarpaat. Taamaakkami. Taarsiisoqarnialerpoq. Takusinnaavara, Qeqertarsuarmiut. G-44-miut taarseqqilerput. Tassa G-44 taartissaa tassaavoq Kunuup Teeraq, isilersut tassaavoq Kunuup Teeraq. Aana, Mads Andersen. Mik. Aniartorpoq. Isaksen. Kunuup Teeraq Isaksen. Taarsiilluni isilerpoq, Mads Andersen anisoq. Andrea Christensenip. Tumooriarnialerpaa. Tuni aamma taqqartu 44 Kunuup Teeraq. Ungasianinngaanniit aamma misilittaguniuk. Andrea Christensen. Aap. Ja, med tungaatiaqaluga. Tassami oqarputit arsaaffeqarniarnerat aammalu sungiusarniarneq ajornartorsiutaasoq. Tassa terianniap sungiusarniarnerni ajornartorsiutigingaatsiarsimagaat, mallugu oqaluttuarput aammagu arsartui aalisartuinnaangamik. Taamaammat ajoraluartumik annerusumik anngukkamilli sungiusaqatigiinnatik ikittuarakkuutaaginnarlutik taamaallaat sungiusarnertik ingerlassimavaat aatsaat maanga immaqa katersuukkami 30-ani annerusumik arsaaffiup iluani ataatsimoorneq taanna ingerlateqqilersimallugu. Taamaattumik qularnanngilaq imaassinnaavoq ullup ingerlanerani pitsanngoruttuinnassasut. Ja, Hans Peter Svendsen. Arammi. Naas. Attoqillappoq, tippoq, kisianni immaqa orlusimasuugaluarpoq, frisparkiusimasinnaagaluarpoq, ja, ingerlaannartorami. Kunuup Teeqqap siumut, Antiorumut, Antiorup siumut, angajuminut, Saakkumut. Tassa Saakku aamma nammineq oqarnermituut sukkavallaarunnaaramiuk aamma, aap, malunnalaarpoq. Suu. Muuttunnguaq massakkut inernaarsileramik. Aamma oqaluttuarpoq. Sukkasukulassuunikuugami assut massakkut. Malunnarpoq immannguaq kingaallassimasoq. Aamma ukua sukkaqigamik kinguarsimasui, sornaarmi. Suu, taakku sukkaattuunngitsut malunnartorujussuupput taamaallaat tassa naatsorsuisinnaanertik eqingataarnerulaarsinnaanertik taanna amigaatigilaarpaat. Taanna immaqa tupinnarpallaanngilaq tunuarsimaalaarnermik aamma ilaatigut peqquteqalaarsimasinnaavoq. Tassa sioqqutsittoortaramik nalunagu aammalu paasereeraluarlugu aarlerinnginneq taanna nammineq akilersinnaanngitsoq. Una tassa aamma, soorunami eqqaassallugu immaqa eqqumiilaarsinnaagaluarpoq Uummannami anguniunnermi aamma pitsaaneq soorunami ajugaasimapput taanna, nalunngilarput kisiannili una aamma sungiusaasuusartoq ukiorpassuarni sungiusaanermi ingerlataqartoq. Gert Fleischer oqaloqatiginnginnami paasivara uuma tassaarsuup kingornatigut inuttut atukkat ima sakkortussisimasut sungiusarniarnermut attuumassuteqalersimasut taamaattumik ukiut 18 toqqaannarlugu, annguttarsimanertik, ukioq manna nangissinnaasimanagit taanna paasilluarsinnaallugu aamma inuusuttunnguup arsartoqaramik. Taanna oqaatigivaa aamma ajorinngilluinnarpaa. Ukioq manna angutinngitsooqaat allarnertik. Ullut nalaataat taavani imaannaanngitsumik tupinnanngilluinnarpoq. Aamma. Soorunami aamma sunniuteqarsimassapput ilaatigut. Taamaappoq. Eqqarsartaatsik taanna tupinnartulianngilaq. Kisianni aamma alutornarput ukua. Aamma. Terianniaq 58 oqaluttuarnermituut nunaqarfiit arlallit arsartartui ataatsimut ukiorli kattullugit misiliinerat siunertaqarlutik aammalu siunertaralugu anguteriarsinnaaneq tassalu tikka naavaat angutit inersimasut. Naggataarutaasumik arsaallu unammersuartarnerannik misiliigunik upperilerpaat ataatsimoorneq. Aamma tassa angusaqarfiusinnaasoq. Taamaammat pissanganassapput ukiuni tulliuttuni aamma qanoq ingerlaqqeriarsinnaanersut. Kisianni tassa immamik tamarmik inuussutissarsiuteqartuugamik immaqa aamma taanna allatut inissiisartarsinnaavoq. Taamaappoq. Taamaalluinnarpoq. Uku aamma soorunami Qeqertarsuarmiut massakkut arsaartui sinerissamiittuupput amerlanerit, Qeqertarsuarmi ulluinnarni najugaqanngillat. Kisianni piffissanngorama maannartarlutik arsaqataajuaannartut massakkut ukiorpanngortuni. Holditut ajornartorsiuttarnikuugaluartut kisianni massakkut taamatut isikkoqanngillat. Offside. Tassa. Tassa taanna malunnarpoq aamma sineriammi arlaatigut angalalaartartuulluni Qeqertarsuarmiut ilisarnartorpassuit sinerissami assigiinngitsumi siammarsimasut. Maani katersuussimanera taanna ersippoq. Aamma Qeqertarsuarmiulluartuusimani immaqa aamma tassani peqqutaasimannguatsiarpoq soorunami nammineq nunagisami klubbimut ilaanissamut siunniussaqarsimani. Siumungaatsiaq. Målmandiata. Siumulaannguaq Lars Ole Grimmimut. Lars Ole Grimm aamma isumaqarpunga ajorpallaanngitsorujussuarmik arsartutut oqaatigineqartariaqartoq. Knud Terry Isaksen. Nukannguamut, Nukannguaq Zeeb. Knud Terrymut uterteqqillugu. Knud Terry Lars Peterimut, Lars Peter kingumut Nukannguamut. Noah Ulrik. Sinimut Lars Peterimut, Lars Peter Blumimut. Naamik, tunisaqanngilaq. Aamma iluatsippallaarnera Søren Thomassen siumulaariaraluakkani. Erneeqqamut, Erneeqqap Christensenimut. Aina Grønvold. Hans Jørgen Blum, iluatsippaat, Blumimut. Erneeqqap Broberg iluatsingajavippaa. Lars Peter Broberg, John Louis Broberg, Isaksen, Noah Svendsen, Hans Jørgen Zeeb, naamik, op, Knud Terry Isaksenimut, Jan Lyberth Isaksenimut, inuuterialuarlugu indkast, Bornholmiunut 358-imut. Aamma iluatsippallaanngitsumik. Noah Ulrik. Manna tikillugu marlunnik iserteqareersoq. Jens Timo Grimmimik unitsinneqarpoq. Erneeqqap Christensenip aamma siumoriaraluakkani iluatsippallaanngitsoorpaa. Terianniap siumut, nummer 7, Aputsiaq Grimm. Ingerlaannaq siumut ingerlateqqillugu siumulaaq kisianni aamma iluatsippallaanngitsoorpoq. Tassa tunioraniarnertik ajornartorsiutigivaat. Tassa patsisissaqarluarput tuniorani ajornartorsiutigissagunikku. Siumut arpattut takuaa, aat siumut. Ongooq. Terianniaq. Ataatungaanut. Tassa taanna. Sakkiarsu Josvasinni. Piniarnani, ja, tusummiallannani, naammagittaattorujunnguugaluarpoq. Kisianni dommeriajorisimanngilaa, Knud Terry Ainarimut. Ainar Grønvold. Tassa ingiartaarisaqattaarpaa massakkut uuma nummer 23. Markus Christensenip. Torrallavippaa. Timo Grimm. Talerpiata tungaanut. Lars Ole Grimm. Lars Ole Grimm. Kisianni Søren Thomassen tuneriaraluarlugu iluatsinngilaa. Knud Terry, Knud Terry Isaksen kingumut. Nukannguaq, Nukannguaq siumut. Naamik, tunisaqanngilaq. Målmandi siulliuffigivaa. Jan Lyberth. Sakku Zeeb. John Louis Broberg. Takkumut. Iluatsingajavikkaluarlugulu. Nummer 7. Aputsiaq Grimm. Jan Lyberth siumut Saakku Zeebimut, Saakku talerpiata tungaani, ilummut. Ternuimut. Kingumut tunniutilaariarlugu kusanartumik. Titseriaraluarpoq. Hjørne. Nuuteraq, hjørne. Qeqertarsuarmiunut. Tassa una aamma unammineq naammassineqarpat pisarnertut unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqartussaavoq. Taamatut ilisinneqarnikuuvugut. Malinnaasoqarput. G-44. Teqeqquaniit ilummut. Aina Grønvold. Qeqqanoorissaaq. Tassa. Inooriassuugamik. Hjørnanngitsuminnga siulliuffiginerugaluarpaat kisianni målit uniulaarlugit. Jesper Petersen. Suriannia målmandia. Siumut. Isimminngikkuniuk aqippaa. Uumani isummittarpaa. Aa. Isummippaa. Naak. Aami, aami Lars Peter Broberg. Markus tuneriaraluarlugu iluatsippallaanngitsumik. Aanaap. Avammut inooqqamut tunniuteriaraluarlugu angumeqinngilaa. Isimminngikkuniuk, aqinngikkuniuk. Isimminngikkuniuk, aqinngikkuniuk. Aqinga. Uumani allaanerusumik aqitsisarpugut. Aqisiniarpugut. Aap. Ja. Aqitsisarpugut tassa qummut. Tassa. Tigoriarlugu assammik tassa aqittarparput. Okay. Avalliungassi ilissi aqittarsimavarsugut. Tassa taamaappoq. Isummikuttuinnartarpavasuk. Una. Isummittusarpugut. Aap, aamma G-44 taarseeqqippoq, anillappoq. G-44 nummer 26. Inooraq Olrik tassa unamminermi uani marloraarnikoq. Isertinneqarporlu nummer 17. 17. Tassalu Inuk Knudsen. Aap, ingerlaannaq. Ingerlaannaq Inuk Knudsen iserniutaa tassa saassussigaluarpoq. Tassa unamminerup naajartornerani soorlu unammineq arriilligaluttuinnartutut massakkut pissuseqartukari. Immaqa taammagisimaarinninneq G-44 tungaaniit massakkut piulersimannguatsiarpoq aamma taamaakkami nutaatut taasinnaasagut arsartartunnguit inuusuttunnguillu isertillattaalerpaat. G-44 aqoqqissaaramiuk kingaallapput taava aamma uku kingaallaqataaginnarput. Suu. Maassorinarpoq. Aamma illuatungaani sukariarfissaraluartik takusinnaallugu arriinninngorlutik massakkut arsalertut. Ane Grønvold. Suli, mannganit. Alaavik, qulaatilaalaanngualaarlugu. Tassa una arsaq takusinnaavarsi aamma assigiinngitsunik atortorissaaruteqarpoq, avataani issiaarfiit arsaartunut dommerinut kiisalu aamma kangiatungaaniipput illuaqqat ataajartarfiit. Tamakku tamaasa pigivaat aamma naatsorsuutigineqarpoq aappaagu manna isiginnaarfilersorneqassasoq. Tassa ineriartortinniarneqarpoq. Tunissut angisoorsuaq, qujanartoq. Qujanartussaartoq. Annertuumik sunniuteqartussimagaangat illoqarfinnguatsinni kommunitsinnullu. Qaqortalimmut. Tunissut ilumoorputit angisoorujorujussuuvoq. Aamma takusinnaasattut arsartut issiaveqartinneqarput dommerit. Tassani aamma inissaqartinneqarput eqqaanilu aamma illuaqqat marluk katitertakkat muminnermi isersimaarfiusinnaasut aallaat ilanngullugit tunniunneqarsimasut. Qiviaraanni tunissut mikisuunngilaq angisoorujorujussuuvoq Qeqertarsuarmiut. Mikinngitsumik tassani nuannaarutissaqarpoq. Tunniussisoq qujaffissaavoq mikinngitsumik illoqarfiinnaanngitsumik isumaqarpunga aamma kommunimut tamarmut taanna tunniussimaarutissaasoq. Aatsaallumi oqaaseq una atussuarput ornerulluartoq aatsaallumi. Taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Inussuu taassuma aamma oqaaseq qujanaq tusaraangamiuk nuannaartarpoq. Ja, ja. Annertoorujorujussuarmik. Immaqa tassa nalunnginneqaraluartoq tassaavoq taanna angut Jens Salingi. Aamma Europakkunnittut arsaaffiit atsersorneqalissappata soorluuna aamma taanna ateq immaqa saneqqunneqarsinnaagunanngitsoq naluara Qeqertarsuarmiut taanna aalajangigassarissuaat. Tassa eqqarsaatigeqqaluppaa. Taamaariataarsinnaasaq aamma taamaassappat tupinnarnavianngilaq, tupinnarnavianngilaq. Taamaalluinnaq. Tassa inuppassuit maani suleqataanikuupput, manna tikillugu iluarsaattuarpoq. Taanna nuannequtigivaa aamma sinerissami imaluunniit Diskobugtimiunut kommunimi arsaaffittaartoqassappat ikiuunnissaq pisariaqangaatsiarpoq. Aamma nalunngilara peqatigiiffiit peqatigiiffiliortoqartarnersoq ikiuunnissarput eqqarsaatigalugu. Kisianni taanna allaanerussuteqartoq kommuni arsaaffinnik ukioq manna marlunnik pilersittussaavoq Qasigiannguani Uummannamilu. Tassa taakku piareersarneri nalunngilara aallartinneqareersut. Kisianni tassa una arsaaffik eqqaatsiarnerani maanga illoqarfimmut tikilluni qalipaat takullugu soorlulivimmimi illoqarfik sutigut tamatigut ila qalipaatigissaarsimasoq arsaaffik una angigisassaanngitsoq qiviaannaraniluunniit illoqarfimmi naleqqiullugu. Sunniutaa imaannaarpasinngilaq. Tassa aamma oqaatiginngitsoorneqarsinnaanngilaq timersoqatigiiffiup G-44 siulittaasuat ukiorpassuarni Jens Møller annertoorsuarmik uani suliaqartuuvoq. Una taanna tunniusimalluinnartunut tunngavigalugu arsaaffiup ilaatigut inorneqarnera tunniussisuminngaanniit assut nuannaarutigineqartoq nalunngilara. Suleqateqarpoq arlariinnik, qanga G-44-toqqanik taakkulu assut pilerujussuarmik ikiuunnikiupput uani pinngortitsiniarnermi. Jan Lyberth. Hans Jørgen Zeeb ilummut, Nooqqamut, Inooqqap ilummut aamma. Sune Broberg. Inuk Knudsen. Naamik. Iluatsinngilaa. Timo Grimmip aamma iluatsinnerliorlugu. John Broberg. Kisianni måleriaraluaqaaq. Tassa måleriarani arlalinnik isertitsiffiusunik tunisisarpoq. Tassa aatsaannguaq ataatsigakkat G-44 siulittaasuat Jens Mølgaard maanga tikilluni timersoqatigiiffilerinerani maluginianngitsuugassaanngilaq, aamma malugivara maangali tikikkatta soorunami ikiorteqarluni pisarnermisoq ulapittorujussuusoq matuma aaqqissuussaq angisuup iluatsinnissaanut siunertaqarluni. Tassa marlunnik ikiorteqaqattaarput aalajangersimasumik G-44-toqqanik Frederik Korneliup Nikolaj Broberg qasusuingaarlutik. Ilaasora pingajuat taanna sulivoq kisianni ikioqatigiilluartorsuuvoq. Kisianni tassa taamatut aaqqissuisuulluni aamma maqaasissanngitsaq annertuut tassaannguatsiarpoq. Arsaarnerit tamaasa titarnilersueqqinneq arsaaffimmi manissaaqqulaarnerit. Ila. Ilaali ilanngulluni tassa massakkut sumilluunniit arsaaffik annerusumik qiviarneqarneq ajorpoq. Allanngorneq ajorpoq unamminerpassuit pigaluartut. Aat. Aat. Massakkut tassa minutsit sisamaannaat uani amigaataalerput, dommeri ilassutissaa kisimi apeqqutaaginnartussaavoq. G-44 massakkut sisamaraarluni siuartoq, terianniaq tassa isertitaqanngitsoq. Uanilu unammersuarnermi tassa G-44 isertitai sisamat Inooraq Ulrikkimi marluk, Mølgaardimi ataaseq taavalu aamma strafferluni Inooraq Svendsenip ataaseq isertitaanikuulluni. Saakku talerpiata tungaanut ingerlappaa. Sassarneqarluarluni kisianni qaangerlugu tamaasa ilummut tunniutiallakkuniuk. Iluatsinnaguli kinguarsumut. Tassa. Taanna ila ajunngippoq ila. Suu, tassa isuatigut taanna saassussineq tamatigut ulorianarnerpaarpaajusarami tununni kikkut akeqqakka inissinnersut takusinnaaneq ajorakku tassa ulorianaataa sukkasuumik ilummooriarluta. Timo Grimm kinguarsimasunut pitsaavoq. Tassa maluginiagassaavoq. Aammalu ilaatigut. Suu. Aputsiaq Grimm aamma. Pitsaviup kinguarsimasui sukkasuullutik. Hans Jørgen Zeeb. Tamik. Kingumut Jan Lyberth. Ejnar Grønvold. Uterteqqillugu Janimut. Janip aamma uterteqqillugu Ejnarimut. Ejnarip Kunuuteeqqamut. Kunuuteeqqap saniatigut ingerlateqqillugu Nukannguamut. Nukannguup qanormigooq. Qatsiartukkut naamik. Tassa unammersuarnermi una, unammersuarnerit uani ingerlanneqartumi siullersaanni G-44 sisamaraarluni siuaqqavoq. Una arsarneq tamaat isigissagutsigu. Målit sisamat immaqa amerlagisassaanngillat. Uani unammisai aamma eqqarsaatigissagaanni. Aammalu G-44 arsaannermut tigummiarnerat eqqarsaatigissagaanni. Taamaammat immaqa oqarsinnaagunarpugut terianniami kinguarsimasut nersugassaapput uani akersuulluartorujussuugami. Tassami ipararaangamik, siualaaraangamik, amerlanerpaatigut annaasaramikku uani qeqqani G-44 nakuunerungaatsiarami. Tassa taamaattuinnaqqissaarpoq kinguarsimasut taanna, isumaqarpunga 4-0-innarmik kinguaqqanertik iluarisimaartariaqaraat. Tassa arsaq tamaat isigigutsigu isumaqarpunga uani nuannaartik arsarneq naammassissagaat. Nummer 19. Aa, nummer 19 isertinneqarpoq. Ribe Krim. Aarimmi. Tassa uani G-44 hjørnerfigitinnermini aappassaa takuarput immaqa ajugaaffiginngitsuuppajaraat immaqa namminneq saassussinermini nakuuffigisaraluarlugit illersorniarnermini uani feltip iluani soorluuna ajornartorsiutigilaarpasittaraat. Tassa kusanartumik tunivaat sakkortuumik tupinnassaaq. Isertut. Aa, tassa kingumut Termik Brobergimut tunineqarluni. Aamma aatsaat Siip. Isertitamik siullerpaataat uani isertitaraa G-44-lu tallimaartillugu, siuartillugu. Tunniussaammat kusanaqigami. Tassalu G-44 tallimaraarput uani arpalsinnaani aamma takusinnaasatsitut John Louis ajunngivissumik tunniussisarami, suliarineqarsinnaasunut tunniussisarami. Tassa imaappoq uani soorlu oqareersutit ajornartorsiutaavallaartussaagunanngilaq toqqaaniarnermi uani atia taanngikkaraluarlutigu ajornarpallaarunanngilaq kina uani arsalluarnerpaat toqqagasserpoq uani takusinnaavarput naapertorlugu. Tassa G-44 arsartui soorlu oqareersugut kujatamaat pinnut mattunngikkaluarlutik ingammik arsallaqqitsorsuugamik soorsunnialluni taamaalillutik. Aamma una nuannequtaasa ilagivaat soorlu Nuummiikkunik periarfissaqartuaannarput sungiusaqataassallutik klubbinut allanut. Tassa. Taanna pingaartuuvoq timersornerup aqqani ilaa. Tassa minutsit massakkut 90 naap ingerlareerput. Dommeri ilassutaa minutsit qassiussanersut tassa apeqqutaannginnalerpoq. G-44 tallimaarluni siuaqqavoq. Terianniaq suli isertitaqanngitsoq. Dommer Daniel Jakobsen. Massakkut sparkertip siggaavoq, immaqa kameraat parsorsinnaanerpoq. Massakkut anilersoq tassaavoq Ejnar Grønvold. Isertinneqalersorlu tassaalluni Steve Broberg. Broberg. Ejnar arsarluartorujussuuvoq aamma. Taamaappoq Ejnarikkut John Louisillu suleqatigiinnera pitsaasuusoq. Ejnar defensivimiinnerulluni John Louilu siusinnerulaarluni taanna assut torrallataatuuvoq isumaqarpunga. Aamma ajunngivissumik ingerlasoq. Frispark. Hans Jørgen Zeeb. Op, aamma. Aamma. Tamaani tuniriaani. Suu. Tassa Terianniap tamaani kaavitinniarsarisaramik ulorianartoq uffalu. Ukua aamma isiginnaaginnartartuunngitsut unammisatik. Kunator Isaksen. Nummut Nukannguamut, Nukannguamut John Louisimut, John Louis. Aap, Nukannguamut, kingumut Kunuuteeqqamut, avammut, naamik, iluatsinngilaa, aatsaannguaq isertoq. Nummer 19 isersimavoq, Rippi. Rippi Krim. Tassa takunngitsuutsiaratsigu. Suu. Kinaanisoq. Uani oqaloqatiginnitsinni arajutsilaartoq tassa soorluuna Markus Christensen anisimannguatsiartoq iserluni Rippi Krim terianniaminngaanniit. Soorlu aap taamaannguatsiarpoq. Imaat Hans Jørgen kusanartumik John Louisimut. Tassa oqarnittut aamma taanna nummer 7 pitsaasuugami. Putsia Krimmi. Tassani sangusaarunniartaramikku. Ilaa. Ulorianartorujussuarnillu. Oqaatigineqarsinnaasut unammillutik. Aamma uani kinguarsimasut uani G-44-mi ila ajunngivissumik suleqatigiipput aamma avataaniittortaa ilaatigut una nummer 19, Jan Lyberth arsarluavippoq ileqqumisut. Rippi Krim. Iserluartukasiugaluarpoq Rippi Krim. Kunuuteeqqat kingumut Inooqqamut, Inooq Svendsen, siumut John Louis Broberg kiseqqoqqinnaamik arsaaffiup qeqqani. Tassalu taamaalillutik. Ullumikkut maani unammersuarnermi Angutit inersimasut naggataarutaasumik unammersuarneranut unammineq siulleq naammassineqarpoq. Tulliullutik immaqa minut 15-issaa qaangiuppata aallartittussaapput Nagdlunguaq Ilulissaniit kiisalu Kaassassuk Maniitsuminngaanniit uagullu Jens Svane kiisalu Christian Broberg massakkut qujagallarpugut. Taamaalilluta unillatsiarnitsinni KNR-imut nuukkallassavarput. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.